TTAADC ni EM borom gwnang EM Boboranjan Reang bubagrani kokno pirwi tongo salbariya karwi lukurokno. Nogo achugwi tongya karwi salbrumno kholao ongkhorwi bubagrani kok kahamno awai tongo borom gwnang EM Boboranjan Reang. Salbrumni hai khlaino Damchora bai khopjak Hamchapara o bo thangwi lukurokno bubagrani kok pirikha, logi o Hamchaparani kami Chaudhary bai malaiwi koklam salaikha. Koklam salaimani yagulo khoroksa bukhuk bini bupha thwi thangjak, o bukhuk bai thangwi malaikha EM Boboranjan Reang. Tei EM no nugwi muktwi kwlai kapkha kha khamjagwi buphano thwijaknai bwsajwk. Lukurokni dukho dosa biyal bikhata jorao lukurokni samo bachaui tongo EM Boboranjan Reang tei bubagrani kok kaham awai thani bo haino salbariya karwi awai tongo tei bubagrani bagwi kok kaham pirwi swkangjak bo. Teliamura phaidi, purbe role rom rom srao misil ponto thumaiya. Abodi khe tong skru cha skru kwrwi khe chini borok no mane skri mobile so. Damsara bazar jora se kama khe chwng phaing pai lamaya. Khenma chwng phai paiye ta o Damsara bazar no chwng ai sai khe yak twi midi khe twi maha. Abo sponi phaing chwng thaha tongmon bai, chwng raja ni loge tongmon bai. Beng phatar bo raja no support kheye tongmon bai jema tong rok ya. Abon bai tao nangmole chwng bo lama no no chwng rom khe hamnai, buktwi lama no rom khe hamnai. Himo ma sale ma bai. Nang khatungmo pho tongnai, khabaimo pho tongnai, nangmo pho tongnai chwng sio. Tini chwng problem mo pho chwng sio. Lama kuma twi, current, school, san thang khe chini ADC area o. Chwng khokchi mole, pai mole, mane sa pho bori ya no. Are phi pho bo khokchi chok se, chini o khomata maiye chwng sason khe mai khe se abo lama le solution phai. Khe tao bini yak ding samung ma tangmo ba pa bini no song nang tong. Tini o lama tongha ma tang khe ni pho ta PWD mane pa state ni under o se ko. State ni under o chwng ma sa. Nini twi kau sa ni pho state ni under ma sa. Nini panchayat ni ration separate khe ni ponto se state BDO no sama tongha. Abo jaga o chwng chini poribar bukhoknai de, tini chwng lama swnamnai de, tini twi kheriknai de, chini borok bai samung tangma de, chwngno khomata rimo khe chwng khe mai khamo. Bini tere keha no songsa tong nang. Khe aboni ma khomata mani bai raja tini o fight khe tongo ba. Tere chwng bono phai rilegra nai nango. Moni kauma o ma phai kauma. Khe are phano abole nang jan jani nisi mono, are pho chwng chini samar mano phaima sam kau se. Chwng bo ye chwng kaham hamya ma salainai, ma msilainai, ma bujailainai bodi ha. Mangkhe party to bangma party tongo democracy country o tongnai no, tini o je jat party bo phai kau kaham bo sapainai. Bui bui dao dao khe chwng nuha sorkar yaphai paire khe, khomata yaphai paire khe tangmole he he akhe snok tong chwng. Purbe BJP phaiya khopo o, nini CPM rule khe tong pho, abo pho same brang le brang borok bono tango. Ta uchi BJP no chwng slaiye cholo paltai hinkhe twi phi pho, a BJP bo same abo brang borok bono tango. Khe chwng le je brang loge rupre ma bai chok song tong na kha. Yak mar khe bo yaphai riya, khomata khe bo riya. Chini ham panda ham khrem ham panda ham khrem chini bo khe bo ma bo kheya. Jugenis jepho thang kha ye sa ye tong pho abo pho khna phiya. Khe samo hak tor klau bai sa phu khe e no he o. Are pha abo samung practical o asuk wngya. Khe abodi khe mung khe wnglai tongmi, solai phaing thiya hindi khe wnglai tongmi. Chwng khe nokha aroni experience wngmai ha, nang phano nokha, nang phoro tongya di, tongya di, 20-25 bosor thaya, tangha. Nang phoro hani poristiti nokha Tripura o, othocho chwng kongbara rokni ha, chini rajyo, chwng hinmaio. Raja sa onsio chwng ha, bo hale chini se. Ni tongmo jaga se tao bini haphaiye, jang phatarni borok haphaimani karono Bangladesh ni borok, bishesh khe aroni Hindu Bangali rokni bisti. Brang haphai thangmani simi se koi chwng to demography change wng thangmo ba. Roni je tongnai man slai pho brang se bang thang phai phai ang thang khe. Gonotontro ba je bang no ha twi o. Twi phang pho brang no ha. Jeba ta brang no yaphai ri je thang pho abo brang no phaing rim di nong to ha chwng le. BJP o vote ri ha mane brang no phaing rim no ha. CPM no ripha brano phai rim no ha. Congress ripha brano phai rim no ha. Ani nukhungo nung se twi phis. Abo de khe yaphai rim de khe khlai tong na. Nung char khe ma cha de cha ja. Yang baye chwng khe naio phaidi. Bo raja ni loge o tongye jrom singye taksan tong nai gana. Success ong de ong phi khe de khe phi mai khe phi maya. Chwng nai ha bo sibale fight khelai nai mi khelai nai no khelai maya arpho. Aboroni bisingo chwng ekta step le kal kasa. Agreement jora le khiri ha mane koi brang ho ma bui le ma bui gra ha. Bo bo samung le chwng ma khenai hino. Kintu ta abo agreement khe pai ho achuk bi tei kha, chul bi tei. Ge ta khe implement khe re nangnai. Jemon ta na agreement khe ha. Nani implement ong yang to khe abole ortho kri kon di. Agreement khe mi khe ba sa mohale implement khe no ani nang di bra. Khe khe ya ko sorkar. Abo sorkarno mojburi khe ma chwng nangnai. Abo de khe wngmaya singkhe chini bwskang se tre khokchimo phainai. Mamo khe hingmo khe nwng sorkar tongba brang le rang kho puisa brang o tongo. Police proshashan bo brang o tongo. Borok bo brang se bang. Economic, orthonoitik rang o, rang kho puisa bo brang ya o se khe. Chwng le brek khe se paisini brang o. Khe tao pho bo ADC hiye chwngno je ri ye temo. Bharat Sarkar bai khe, ain bai khe, Songbidan ni matang bai khe, bole bo kongbara rok bai, tribal rok bai, brani special brani jaga omo dei o, brani odhikar mangnai. Ye remo manwi no tongbo ese tini bo ha kwrwi thang khe bo jodi buphai ha mane chwng ses wngwi no ha. Ta o sak cha tongmole drao tongmai mole bo ha mo le at least chini o tong ko aswk. Bo se abo ha no pho chwng chini control twi maya. Abar Tripura sarkar se control khe tongo. Bo se sik hole lama ya mo khe o Bharat ni Songbidan jotokhon bo Sixth Schedule no buphai ya hale sik hole lama ya. Roni ha brang pai pho pai maya, pha pho pha maya. Abo mohale khe, kintu aro ma khe ha, Nogor Panchayat snammo bai. Tini jekhane sekhane brang tongmo area khe khas land ni snammo imo bai. Khe khe ye, hale pai no la tong ha, brang tongmo jaga le register khe no la tong ha brang. ADC area othocho. Niyom mote khe aro khas land pho, forest land pho, abole brang le pai me ne pho kroi so nai se. Mangkhe boro le brang ni ha ya de. Chini bai dulok mo ha se. Kintu brang le abono policy khe ain yak pha tongmo ba. Aro assembly o chonglaiye joto montri rok chapmano hinkhe koi decision lamai mong to ha bra le khobata ya ori temo ba. Ain se tongphimo ba. Assembly o decision lama mane abole ain porinoto wngba. Hinkhe je Tripura ni ain ni mote o brang khe tongha. Hinkhe ba sob kisu mane joto no brang wngkha. Abono chwng pho khausi ma tongmo khe ma, bo sa tongmo jora no pho chwng chai rw ye rom rw maya hinkhe future le chini pai no ha. Abo bo nang joto no pal ma sai. Kau lari maya, bujai pho lari maya hindi maya. Ari pho biskango tre chwng tre borok no je bujai memon jora bujai ye chini borok no twi mi khe asa khe o je mohale chwng ongano abo se pal rigra ma nangya. Men kau khe kaha tong tong sing khe taksa phain mai phio na kau khe abono bo e pal ma sai kau no.